Okey, sesungguhnya semua urusan akan berjalan sesuai dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Janganlah kalian tergesa-gesa dalam melakukan sesuatu, kerana Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyegerakan ajal seseorang jika belum waktunya. Barang siapa melawan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala pasti akan mengalahkannya. Nah, ini berkaitan dengan janganlah kita bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Pesan Nabi kepada kita sebelum baginda wafat, langsung tidak langsung, pertama adalah menjaga urusan kita dengan Allah, menjaga urusan kita dengan agama, menjaga urusan kita dengan sesama makhluk. Nah, itu pertama. Nah, yang kedua, jangan kita tergesa-gesa dalam melakukan apapun. Maksud tergesa-gesa adalah tergopoh-gapah. Nah, itu pesanan Nabi SAW. Jadi berarti lakukanlah dengan tenang. Itu yang kedua. Yang ketiganya, jangan melawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi melawan itu artinya bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, sedaya upaya kita jangan bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal apapun. Dalam hal kerohanian, dalam hal sosial, dalam hal ekonomi, dalam hal politik, dalam hal undang-undang, dalam hal peraturan. Nah, berarti umum sudah itu. Jangan kita bercanggah dengan Allah. Karena yang pasti menang adalah Allah. Nah, maksudnya kita selamanya tidak akan menang. Barang siapa memperdayakan Allah. Terusnya, yang ketiga, yang keempat. Jangan menipu Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa memperdayakan Allah, jadi kaitannya adalah jangan menipu Allah. Nah, ini pun satu hal juga. Ya, dalam banyak keadaan kita menipu Allah Subhanahu wa taala. Kita menipu tidak sempatlah, itulah, inilah. Ya, kita menipu tidak mempunyai harta lah, sebagainya. Kalau harta itu kita tukar kepada makna benda, kita tidak ada benda dan sebagainya. Ya kan? Kita menipu, kita tidak larat lah, sakit lah, letih lah, mengantuk lah, itulah, ini. Kadang-kadang itu adalah alasan-alasan yang sebenarnya tidak munasabah dalam urusan kita dengan Allah SWT. Betul. Jadi yang terbaik apa? Kalau kita tertidur, nak minta ampun kepada Allah SWT, sekalipun kita tertidur. Kalau kita tersilap, yang terbaik adalah minta ampun kepada Allah SWT, sekalipun kita tersilap. Nah itu, ya, supaya kita tidak terlibat di dalam memperdayakan, menipu Allah SWT. Ya, sedangkan nafsu kita selalu saja mengajak kita, langsung tidak langsung, untuk menipu Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Boleh faham tak? Nah, kemudian nafsu menafsirkan alasan-alasannya begitu, begini, begitu, begini, sebab itu, sebab ini. Kenapa tidur sampai tidak bangun solat subuh? Letih. Nah, karena nafsu menafsirkan kita letih, kita pun syok saja seperti tidak berdosa. Betul kan? Nah, itulah yang dimaksudkan. Jadi kita jangan memperdayakan Allah dan jangan kita terpedaya dengan hawa nafsu kita. Maka kerana itu yang terbaik adalah minta ampun kepada Allah. Ya kan? Nah itu. Allah Subhanahu wa taala pasti akan memperdayakannya. Siapa yang memperdayakan Allah menipu Allah. Ya. Allah SWT pasti akan memperdayakannya. Bukan Allah menipu, tapi dia akan tertipu dengan dirinya sendiri. Nah ini berdasarkan kepada Al-Quran. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Mereka cuba untuk menipu Allah. يخادعون الله. Walaupun ayat ini berkaitan dengan orang munafik, ya.
Tetapi sikap munafik itu akan ada pada siapa-siapa saja. Nah, jadi sikap munafik itu apa antaranya? Menipu Allah. Yukhadi'un Allah. Mereka cuba untuk menipu Allah, memperdayakan Allah. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Tidaklah mereka menipu melainkan diri mereka sendiri. Wa hum la yash'urun. Tetapi mereka tidak sedar. Nah, itu maksudnya. Bukan Allah menipu. Ya, jangan kita salah faham. Allah pasti akan memperdayakannya, bukan. Allah Maha Suci Allah daripada sifat-sifat makhluk, gitu kan? Apakah kalian, lanjut Nabi SAW, apakah kalian akan berpaling dan berbuat kerosakan di atas bumi ini dan memutuskan silaturahim? Kata Nabi SAW. Maksudnya, nanti selepas kewafatanku, seolah-olah, apakah kalian berpaling, kalian akan berpaling, artinya berpaling dari Allah. Selepas kewafatan Nabi, apakah manusia akan berpaling ya daripada Allah SWT? Artinya meninggalkan agama, meninggalkan hubungan dengan Allah, urusan dengan Allah, meninggalkan urusan dengan agama. Dan berbuat kerosakan. Justru meninggalkan agama, nah itulah menjadikan kita orang yang rosak dan membuat kerosakan di atas bumi ini, ya, di atas bumi ini, dan memutuskan silaturahim. Jadi ada 4, 5. Yang kelima artinya pesanan Nabi jangan berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Teruskan urusan, teruskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kalau berpaling daripada Allah berarti kita melakukan kerosakan di atas muka bumi. Dan termasuk kerosakan itu adalah memutuskan silaturahim. Nah, kata Nabi, aku berwasiat. Nabi pesan lagi terus. Agar kalian memperlakukan kaum Ansar dengan baik. Memperlakukan ay memuliakan. Ini antara hadis Nabi SAW. Hadis terakhir Nabi. Ya, berpesan supaya kaum muslimin pada ketika itu dan pada ketika manapun memuliakan kaum Ansar. Karena mereka adalah orang-orang yang telah menyediakan tempat bagi kalian. Kenapa? Karena orang-orang Ansar pada ketika itu menyediakan tempat bagi kalian, orang-orang muhajirin. Nah, karena orang-orang Ansar itu menyediakan tempat kepada baginda Nabi, nah itu juga menjadi sebab kepada hari ini kita mendapat hidayah. Ya kan? Karena orang-orang Ansar memberikan pertolongan kepada Nabi sesuai dengan sifat manusiawi. Nah, sampai hari ini, kerana itu kita hari ini menerima petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Kenal agama dan sebagainya. Ya kan? Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Kalau tidak dengan pertolongan orang-orang Ansar, sahabat-sahabat Ansar, nah mungkin perkembangan agama itu menjadi lambat. Kita bercakap dari sudut manusiawi, ya, menjadi lambat. Nah, ketika agama itu menjadi lambat, nah mungkin kita di sini belum tentu beragama dengan agama Islam. Jangan. Sejarah menceritakan begitu. Ada sejarahnya. Ketika baginda Nabi SAW berpusat di Madinatul Munawwarah. Nah, ketika itulah baginda menghantar sahabat-sahabat Nabi ke seluruh dunia. Sa'ad ibn Abi Waqqas makamnya di Cina. Nah, bertebaran seluruh sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Sehingga sebahagian daripada nama mereka tidak tercatat. Ya, karena mereka keluar, mereka dihantar keluar. Menurut riwayat termasuklah sampai ke Nusantara, ke Asia Pasifik ini. Dan sudah ada temuan-temuan para sahabat Nabi di Sumatera. Yang menunjukkan bahawa itu adalah salah seorang sahabat baginda Nabi SAW. Nah itu. Allah tabarakallah tabarakallah. Kemudian terus pesan Nabi, berbuat baiklah kepada mereka. Berbuat baik. Bukankah mereka telah membahagikan 2 hasil pertaniannya dengan kalian? Nah, berarti baginda Nabi mengungkit orang-orang Ansar punya pertolongan, ya,
Sangat baik mereka kepada orang-orang muhajirin. Sampai-sampai sanggup membagikan hasil pertanian itu bahagi dua. Satu untuk mereka, satu bahagian untuk mereka. Setengah bahagian lagi untuk orang-orang muhajirin yang berpindah, yang mengikut Nabi SAW daripada Mekah ke Madinah tanpa ada apapun. Ya kan? Kalaupun mereka mempunyai harta, mereka meninggalkannya di Makkah untuk bersama-sama dengan baginda Nabi SAW. Yang kita katakan untuk bersama-sama agama, begitu maksudnya. Ya kan? Allahu Akbar. Jadi mereka datang bersama-sama dengan Nabi, menyertai Nabi dalam keadaan meninggalkan segala kemewahan yang mereka ada di Makkahul Mukarramah. Nah, sampai-sampai saja di mana? Di Madinah, orang-orang Ansar menyambut mereka, menyediakan rumah, menyediakan tempat tinggal, dan termasuk berkongsi, ya, termasuk berkongsi apa-apa yang mereka ada bagi orang-orang muhajirin. Bukankah mereka telah meluaskan rumahnya? Ini yang kita sebut tadi. Untuk kalian, meluaskan rumahnya. Nah, ini berarti mereka menyediakan tempat untuk para muhajirin ketika itu. Bukankah mereka telah mengutamakan kalian? Meskipun mereka sangat memerlukannya. Nah, inilah yang dikatakan. Ada hadis yang menyebut tidak ada siapapun yang boleh, ya. Ini tentang sedekah, tentang menafkahkan rezeki. Tidak ada siapapun boleh menandingi orang-orang Ansar dalam menafkahkan harta benda. Sehingga Nabi mengatakan, sesiapa boleh menandingi orang-orang Ansar dalam menafkahkan harta benda, maka wajib kepada mereka syurga. Ya, Imam Ahmad Ibn Hanbal meriwayatkan hadis itu. Betul lah. Karena manusia sangat apa ya? Manusia sangat cemburu dengan harta benda. Kan? Dengan harta benda itu juga menyebabkan manusia tidak meyakini Allah Subhanahu wa taala lagi. Nabi menyebutkan itu. Kemudian Nabi meneruskan, jika kalian diadili oleh dua orang, terimalah keputusan orang yang terbaik akhlaknya di antara mereka. Nah, hadis ini sampai di sini menggambarkan siapa manusia yang terbaik. Maka kata Nabi SAW, manusia yang terbaik itu adalah manusia yang terbaik akhlaknya, ai adabnya. Ya, akhlaknya, ai adabnya. Nah, ini tentang apa ya? Tentang pandangan agama terhadap manusia, ya, pandangan agama terhadap individu. Jadi individu itu perlu baik akhlaknya. Baik akhlaknya dengan Allah, baik adabnya dengan Allah, baik adabnya dengan agama, dan baik adabnya dengan sesama makhluk. Nah, itu maksudnya. Dan tinggalkanlah orang-orang yang buruk akhlaknya. Dan tinggalkanlah, ai jauhilah. Ini pesan Nabi. Jauhilah orang-orang yang buruk akhlak. Nah, buruk akhlak itu artinya buruklah adabnya dengan Allah, buruk adabnya dengan agama, buruk adabnya dengan sesama makhluk. Nah, itulah maksudnya. Jadi orang-orang seperti ini, perlu ditinggalkan. Kecuali kita mempunyai tujuan mengajak mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah kalian meminta mereka agar mengutamakan kalian. Nah, lagi pesan Nabi. Jangan kita meminta mereka, ini berkaitan dengan Ansar dan Muhajirin dengan Ansar, ya. Pun begitu, pelajarannya kita kutip, pelajarannya kita ambil. Jangan kita suka meminta agar orang mengutamakan kita. Nah, itu maksudnya. Ya. Nah, kadang-kadang kita orang kaya, kita mau orang tabik, hormat, respect kita. Kadang-kadang begitu keadaan kita, kan. Ataupun kita orang pandai, kita mau orang hormat, orang respect kita orang. Nah, itu keadaan kita.
Nah, keadaan ini ternyata pada sisi hadis Nabi SAW, nah begini bunyinya. Tapi pada sisi tafsir hadis, orang ulama mengatakan itu di antara buruk akhlak, di antara akhlak ataupun adab yang buruk ya, sesama makhluk. Oke, janganlah kalian meminta mereka agar mengutamakan kalian. Sesungguhnya aku akan meninggalkan kalian dan kalian akan menyusulku. Nah, Nabi pun kemudian mengatakan bahawa beliau akan meninggalkan kalian, merujuk kepada Muhajirin dengan Ansar yang sedang beliau bercakap. Dan kemudian baginda mengatakan kalian pun akan menyusulku. Sama saja. Allah, Masya Allah. Haula wala quwwata illa billah. Kemudian kata musannif, ketahuilah bahawa haud, yakni telaga, adalah tempat yang telah dijanjikan bagi kalian. Ini lanjutannya, bukan musannif lagi. Baginda Nabi SAW meneruskan ucapannya, khutbahnya. Ketahuilah bahawa haud, yakni telaga, adalah tempat yang telah dijanjikan bagi kalian. Telagaku, kata Nabi SAW, luasnya sepanjang Busra di Syam sampai ke San'a di Yaman. Telagaku, kata Nabi, ini berkaitan dengan telaga ya. Di dalam perbincangan ilmiah ada tentang itu. Ya. Nah, kita pun tidak spesifik telaga bagaimana kita tidak mau berbincang lagi. Kita teruskan saja di sini. Baginda Nabi mengatakan telagaku luasnya sepanjang Busra di Syam. Busra di Syam sampai ke San'a di Yaman, berarti jauh itu. Satu jazirah Arab. Saudi itu habis ke semuanya. Ya kan? Sebab kita katakan begitu bentuknya Saudi, ya kan. Di sini Mesir, kemudian di sini Palestin, Syria, semua jadi sini kan. Palestin di sini. Kecil saja Palestin, kemudian Syria, Jordan dan sebagainya, ya kan? Di sini Saudi, Syria di sini. Kita katakan Syria di sini. Nah, di sini Syria dan di sini San'a, Yaman. Nah, ini Yaman. Dari sini sampai ke sini. Itu keluasannya, kata Nabi SAW ya, dalam majas. Dalam kiasan baginda Nabi. Telaganya seluas Busra di Syam sampai ke San'a di Yaman. Nah, menggambarkan apa? Menggambar luasnya haud ataupun telaga baginda Nabi SAW. Ada kena-mengena umat dengan telaga ini. Okey. Kemudian katanya airnya lebih putih daripada susu. Lebih lunak daripada keju. Dan lebih manis daripada madu. Nah, ini gambarannya. Gambaran air dalam haud ataupun telaga baginda Nabi SAW. Barang siapa meminum airnya, ia tidak akan merasa haus untuk selama-lamanya. Batu kerikilnya adalah permata. Batu kerikil di dalam telaga ataupun haud baginda Nabi adalah permata. Dan saluran airnya adalah minyak kasturi. Barang siapa yang diharamkan untuk menikmatinya, semua kebaikan diharamkan baginya. Siapa yang diharamkan untuk menikmati air daripada haud, air daripada telaga Nabi, semua kebaikan diharamkan baginya. Berarti kebaikan apapun tidak akan berlaku kepadanya. Barang siapa yang ingin mendapatkannya, air daripada telaga baginda Nabi SAW, hendaklah ia memelihara lidah dan tangannya. Air daripada menyakiti sesama makhluk. Nah, sedikit ya komen di tepi, tabik di tepi kitab. Hadis ini menjadi khilaf di kalangan ulama. Biasa sajalah khilaf di kalangan ulama itu perkara biasa. Adapun ulama-ulama kerohanian, mereka memaknakan dengan air
telaga dan air itu dengan makna ilmu dan agama. Mereka memaknakan begitu. Tapi tepi saja. Tentang telaga ataupun disebut haud, dan tentang meminum airnya, dan memberi kebaikan kepada kita. Nah, itu adalah tentang maksudnya ilmu dan agama. Boleh ringkas saja tafsiran hadisnya begitu. Antara tafsiran hadisnya ada di dalam Mishkatul Masabih. Nah, itu jadi disebutkan barang siapa yang diharamkan untuk menikmatinya, semua kebaikan diharamkan baginya. Itu langsung terkait dengan ilmu dan agama. Nah, kalau dia tidak memakan dan meminum menurut agama, kita katakan begitu majasnya, maka berarti dia melakukan keburukan sepanjang hidupnya. Nah, kemudian terakhir baginda berpesan, barang siapa yang ingin mendapatkannya, siapa yang mau, kalau kita maknakan tadi ilmu dan agama, hendaklah ia memelihara lidah dan tangannya. Nah, ini pun langsung terkait dengan agama. Masya Allah. Nah, itu pesan Nabi SAW. Al-Abbas berkata, Sayyidina Abbas Ibni Abdul Muttalib berkata, Ya Rasulullah, berilah wasiat kepada kaum Quraisy. Ya, Sayyidina Abbas, dia ada di depan Nabi, ya. Kemudian berkata kepada Rasulullah, kalau tadi Rasulullah menyebut muhajirin, Rasulullah menyebut ansar, Rasulullah SAW menyebut muhajirin, ya. Rasulullah SAW tidak menyebut kaum Quraisy secara khusus. Baginda lalu bersabda, nak mendengarkan permintaan Al-Abbas, baginda bersabda, sesungguhnya aku berwasiat kepada kaum Quraisy, aku berwasiat, berpesannya kepada kaum Quraisy, bahwa manusia akan meniru kaum Quraisy, kata Nabi. Manusia akan meniru kaum Quraisy. Apa maksud meniru kaum Quraisy? Ya, kerana daripada kaum Quraisy itulah Nabi. Itu satu. Yang keduanya dikatakan kaum Quraisy itu adalah orang-orang yang mewarisi agama Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dikatakan begitu. Ya kan? Nah, kerana itulah ketika wafat, ketika belum dibangkitkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, orang-orang Quraisy itulah yang menjaga Baitullahil Haram. Ya. Ini termasuk Abdul Muttalib, bapa Abdul Muttalib, datuknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah orang yang menjaga Baitullahil Haram. Ya kan? Nah, itu. Okey. Orang yang baik, lanjutan ya. Orang yang baik, mereka akan ditiru kebaikannya. Jadi kita pun ambil pengajaran. Orang yang baik, mereka akan ditiru kebaikannya. Dan orang yang jahat akan ditiru kejahatannya. Itulah orang yang jahat. Nanti kejahatannya ditiru. Wahai kaum Quraisy, berbuat baiklah kepada manusia. Wahai umat manusia, sesungguhnya dosa itu dapat mengubah nikmat dan mengubah nasib. Nah, ini kita ambil pengajaran lagi. Wahai umat manusia, sesungguhnya dosa itu dapat mengubah nikmat dan mengubah nasib. Dosa itu dapat mengubah nikmat menjadi bala, ya, dapat mengubah nikmat kepada bala dan mengubah nasib yang baik kepada buruk. Nah, itu sesuatu yang kita perlu ingat. Masya Allah, betul lah. Sebab itu bila kita belajar daripada tasawuf kerohanian, tasawuf irfan, tasawuf falsafiyah, tasawuf daripada ilmu tasawuf, seperti mana kita dengar saja para ulama yang mengatakan dosa ini menyebabkan kita susah untuk hidup. Ya kan? Nah, itulah dia. Baginda Nabi SAW sendiri menyebut, sesungguhnya dosa itu dapat mengubah nikmat. Sepatutnya kita hidup di dalam nikmat. Nah, terubah dengan sebab dosa kita menjadi bala, menjadi kepayahan dan sebagainya. Mengubah nasib hidup kita yang sepatutnya senang saja, menjadi susah, menjadi payah dan sebagainya.
Oleh kerana itu, ketika manusia berbuat baik, akan baiklah pemimpin mereka. Ketika manusia berbuat baik, akan baiklah pemimpin mereka. Ini hadis, kalau kita rujuk di dalam kitab Atharul Ma'asi, berkaitan dengan pemimpinnya. Bila kita buruk, Allah akan, bila kita buruk, senang dengan dosa, Allah akan mendatangkan pemimpin yang buruk ke atas kita. Jika mereka berbuat buruk, akan dibencilah pemimpin mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan demikianlah kami jadikan sebahagian dari orang-orang yang zalim itu kawan rapat dengan sebahagian yang lain, disebabkan apa yang mereka telah usahakan, yakni dari perbuatan-perbuatan kufur dan maksiat itu. Surah Al-An'am ayat 129. Nah, ayat ini tidak langsung menyatakan apa yang dinyatakan oleh Nabi SAW tadi. Ya, dosa menyebabkan kita payah untuk hidup. Satu sisi lain, dosa menyebabkan kita semakin maut, semakin bertambah dosa. Ya. Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, Abu Bakar, tanyalah, kata Nabi SAW. Waktu ajal telah datang, kata Sayyidina Abu Bakar. Memang telah datang waktu ajal. Ibnu Mas'ud meriwayat daripada Rasulullah, ya, berkaitan dengan Rasulullah bercakap dengan Sayyidina Abu Bakar. Jadi kata Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar, wahai Abu Bakar, tanyalah. Sayyidina Abu Bakar dia terus bertanya, waktu ajal telah datang, apakah ajal sudah sampai? Nah, itu pertanyaan Sayyidina Abu Bakar. Di sana menunjukkan mereka begitu begitu peka dengan keadaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang telah datang waktu ajalku, kata Nabi. Allah Subhanahu wa taala akan menganugerahi engkau apa yang ada di sisinya. Kata Nabi kepada Sayyidina Abu Bakar, Allah Subhanahu wa taala akan menganugerahi engkau. Engkau di situ Abu Bakar, ya. Allah Subhanahu wa taala akan menganugerahi engkau, ai Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, apa yang ada di sisinya. Berarti Allah SWT memuliakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kata Nabi, aku akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala menuju Sidratul Muntaha, menuju syurga ma'wa dan firdaus, dan kehidupan yang menyenangkan. Ya, Nabi menyebut kepada Sayyidina Abu Bakar itu. Aku akan menghadap Allah menuju Sidratul Muntaha. Nah, sebelumnya pun kita bincang juga hadis berkaitan dengan Sidratul Muntaha. Sidrah artinya pokok, Muntaha artinya artinya pokok yang memadai, pokok yang apa? Pokok yang terakhir, begitu kan? Wallahu alam, kita tidak ada penjelasan. Kemudian kata Nabi, menuju syurga ma'wa dan firdaus, itu namanya syurga. Ma'wa dan firdaus itu namanya syurga. Ya. Dan kehidupan yang menyenangkan. Nabi mengatakan dia menuju kehidupan yang menyenangkan. Betul lah. Kehidupan dunia ini, orang-orang mukmin perlu melalui susah payahnya. Orang-orang beriman perlu melalui susah payahnya. Kan? Sebab itu Nabi menyebut dunia itu sijnul mukminin wa jannatul kafirin. Dunia itu penjara bagi orang mukmin, tapi syurga bagi orang kafir. Nah, maksudnya apa? Maksudnya penuh kepayahan untuk melalui urusan dengan Allah, urusan dengan agama, gitu kan? Okey. Sayyidina Abu Bakar lalu bertanya, wahai Nabi Allah, siapakah orang yang akan memandikanmu? Ketika dalam keadaan begitu, Sayyidina Abu Bakar pun bertanya, ya, kepada Rasulullah SAW, siapa yang akan memandikanmu? Artinya Sayyidina Abu Bakar minta ditunjukkan orang-orang yang nantinya memandikan jasad yang mulia baginda Nabi SAW. Lelaki-lelaki dari keluargaku yang terdekat, kemudian yang terdekat lagi. Maka Nabi menjawab,
lelaki-lelaki. Berarti orang laki-laki daripada keluarga baginda Nabi SAW yang terdekat, kemudian yang terdekat lagi, berarti akrabin bahasanya. Orang-orang yang terdekat dengan baginda Nabi SAW dari kekeluargaan. Nah, sama ada anak menantu, baginda tidak ada anak lelaki ya. Sama ada menantunya, ataupun bapa saudaranya, nah itu orang-orang yang dekat. Nah, kemudian bertanya lagi Sayyidina Abu Bakar, lalu dengan apa engkau akan dikafankan? Tanya Sayyidina Abu Bakar. Jawab baginda Nabi, dengan bajuku. Dengan bajuku buatan Yaman dan kain putih buatan Mesir. Bajuku buatan Yaman dan kain putih buatan Mesir. Ya, dalam tafsir hadis, bajuku buatan Yaman berarti baju yang paling kasar. Ya, di antara baju baginda Nabi SAW yang paling kasar kainnya. Nah, pada ketika itu tidak ada teknologi modern seperti sekarang. Kain-kain semua kasar saja. Nah, yang terkasar itulah yang dipesan oleh Nabi SAW untuk mengkafankannya. Dan kain putih buatan Mesir. Nah, kain putih buatan Mesir pun kasar. Karena Mesir mendominasi teknologi pada ketika itu dalam pembuatan kain. Nah, ini fakta ya. Jadi mereka agak lebih bagus daripada Yaman dalam pembuatan kain. Lalu bagaimana kami harus menyolatkan engkau? Tanya Sayyidina Abu Bakar sambil menangis. Sayyidina Abu Bakar tanya lagi, ya Rasulullah, bagaimana kami harus menyolatkan engkau? Berarti menyolatkan jenazah baginda Nabi SAW. Sayyidina Abu Bakar ini dia meminta petunjuk langsung daripada Nabi SAW. Siapa? Abu Bakar katanya, kata Rasulullah SAW, bersabarlah. Jadi kelihatan seperti Sayyidina Abu Bakar itu tergopoh-gapah. Mau tahu. Bersabarlah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni kalian dan memberi kebaikan kepada Nabi kalian ini. Setelah kalian memandikan, baginda menjawab ya. Baginda Nabi menjawab pertanyaan Sayyidina Abu Bakar. Setelah kalian memandikan dan mengafani aku, letakkanlah aku di atas tempat tidurku di rumahku ini. Atas tanah yang akan menjadi kuburku. Atas tanah yang akan menjadi kuburku. Setelah itu, tinggalkanlah aku beberapa saat. Setelah itu, tinggalkanlah aku beberapa saat. Kerana yang pertama kali akan memberi rahmat kepadaku adalah Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman-Nya, Dialah yang memberi rahmat kepada kamu dan malaikatnya pula, yakni berdoa bagi kamu untuk mengeluarkan kamu dari gelap gelita, yakni kufur dan maksiat, kepada cahaya yang terang benderang, yakni iman dan taat. Dan adalah ia sentiasa melimpah-limpahkan rahmatnya kepada orang-orang yang beriman, yakni di dunia dan di akhirat. Surah Al-Ahzab ayat 43. Jadi Nabi SAW mengatakan, selepas mandi dan kafan, letak sebentar di mana tempat baginda akan dimakamkan. Ya, baginda sendiri meletakkan itu ya. Nah, baginda Nabi SAW kemudiannya membaca firman Allah SWT surah Al-Ahzab ayat 43 itu. Menyebabkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq memahami maksud baginda Nabi SAW. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengizinkan para malaikat untuk menyolatku. Maksud Nabi kenapa diletak sebentar di situ? Kerana para malaikat akan menyolati, menyembahyangkan jenazah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama masuk adalah Jibril, lalu Mikail, Israfil dan malaikat maut yakni Izrail dengan rombongannya. Nah, ada rombongan para malaikat. Dan kemudian para malaikat seluruhnya, kemudian malaikat-malaikat yang lain.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat kepada mereka semua. Setelah itu, kata Rasulullah, giliran kalian semua. Setelah itu, setelah para malaikat, barulah giliran orang-orang yang ada di sisi Nabi SAW. Masuklah sekelompok-sekelompok, kata Nabi. Nah, Nabi pesan ya, masuklah sekelompok-sekelompok. Mana boleh masuk semua dalam rumah Nabi. Rumah Nabi itu kecil saja. Tak mungkin saja itu diperluaskan. Kalau ikutnya ada 3 makam di dalam itu, betul kan? Nggak boleh lukis ya, sebagai pengetahuan. Okey. Masjid lah, ini masjid lah. Nah, dikatakan ini masjid. Nah, kurang lebih begitulah kawasan masjidnya. Kan? Kawasan masjid. Ini rumah baginda Nabi, besar sangat ini. Jadi kawasan masjidnya begini. Di sini dipanggil Raudhah. Ya. Panggil Raudhah. Jadi rumah baginda Nabi ini pun besar. Rumah baginda Nabi lebih kurang kita katakan. Ini gambaran saja ya. Di sini bab Fatimah Az-Zahra. Di sini ada sofah Nabi ya. Di sini kan. Di sini sofah Nabi. Panggil sofah. Sofah. Di sinilah. Nanti orang sekarang berjalan di sini. Orang sekarang berjalan dari sini ke sini. Ya, di sini pakai. Betul kan, Cik? Ya, orang berjalan. Jadi itulah. Orang berjalan di sini menziarahi makam Nabi. Nah, ini makam Nabi. Makam Nabi nombor 1 kan? Begitu kan? Ini makam Nabi. Kedua makam Abu Bakar. 3 makam Umar. Gitu. Itu kedudukan. Nah, boleh cerita saja. Ya. Jadi nombor 1, 2, 3. Petunjuknya 1 Nabi. 2 Abu Bakar. 3 Umar. Jadi kita nanti lalu di sinilah. Di sini ada pintunya tapi tidak dibuka ya. Pintunya tidak dibuka. Ya. Nah, jadi masjid itu sekitar rumah Nabi. Rumah Nabi adalah masjid. Masjid adalah rumah baginda Nabi SAW pada ketika itu. Okey. Jadi masuklah sekelompok. Arti masuk sikit-sikit. Janganlah kalian menyakitiku dengan teriakan dan ratapan kalian. Nah, Nabi berpesan pada orang-orang pada ketika itu, jangan menyakitiku, jangan menyakiti beliau, jangan menyakiti beliau dengan teriakan dan ratapan kalian. Nah, kadang-kadang orang Arab itu pun dia, apalagi yang tidak mengikuti baginda Nabi, yang tidak mengikuti majlis baginda Nabi, mereka terputus dari sudut, bukan terputus, kurang dari sudut maklumat, apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Nah, datang dia teriak-teriak saja. Nah, begitu. Okey. Yang mengimami solat kalian adalah orang dari kalangan keluargaku yang terdekat, katanya. Yang mengimami. Dan Nabi menunjukkan yang menjadi imam itu adalah orang dari kalangan keluargaku yang terdekat. Kemudian yang terdekat lagi. Nah, berarti siapa yang terdekat daripada keluargaku, dia mengimami solat. Kemudian datang lagi jamaah, ada lagi mau dirikan jamaah yang kedua. Orang yang terdekat daripada keluargaku juga. Begitu maksudnya. Setelah itu dilanjutkan oleh kelompok wanita. Nah, selepas itu para wanita yang ingin solat jenazah silakan. Ya. Kemudian kelompok anak-anak. Kemudian selepas daripada kelompok wanita, barulah kelompok anak-anak. Nah,
berdasarkan kepada fakta ini, menunjukkan orang-orang perempuan, wanita pada ketika itu tahu saja dia mau solat jenazah kan? Betul kan? Wanita sekarang tahu solat jenazah kah? Solat jenazah macam mana? Eka? Ha? Taklah macam mana solatnya macam mana? Dah tu kalau Walid mati hang boleh solat jenazah, nak solat jenazah mana kalau tak tahu. Ha? Walid pun nak mati tak tahu apa hari dia. Walid dah wasiat dah segala harta Walid di Kazakhstan, Afghanistan, Sudan, apa stan semua. Jadi bukanlah Walid nak bagi satu tekanan, so nak bagi tahu kata mungkin kita wanita pada mutakhir ni tak peduli pun ke solat jenazah ni. Kan? Padahal boleh ke tak boleh? Boleh Siapa kata tak boleh? Fiqh mana pun, fiqh mazhab mana pun membolehkan. Cumanya tak pedulilah. Yang tu je lah. Ingat? Apa kata kita jadi satu kelompok orang yang peduli tentang ini, belajar fiqh solat jenazah, ya kan? Apa salah? Itu. Okey. Kemudian kelompok kanak-kanak, kelompok anak-anak. Lalu siapa yang akan memasukkan engkau ke dalam kubur? Tanya lagi. Sayyidina Abu Bakar dia tanya soalan-soalan begitu sebab dia mau memastikan siapa yang layak. Ini bukan tentang manusia biasa, ini tentang manusia yang dimuliakan seluruh alam semesta. Ya kan? Begitu. Lalu siapa yang akan memasukkan kau ke dalam kubur? Beberapa orang dari keluargaku yang terdekat dan para malaikat yang tidak kalian lihat. Ia akan memasukkan jenazah baginda Nabi SAW, beberapa keluarga Nabi yang terdekat, kata Nabi, dan para malaikat yang tidak kalian lihat. Para malaikat yang tidak nampak kan? Tetapi mereka melihat kalian. Tetapi para malaikat itu melihat kalian, berarti melihat orang-orang yang mengangkat, yang terlibat dan sebagainya. Setelah itu sebarkanlah ajaranku, kata Nabi SAW. Setelah itu sebarkanlah ajaranku, ajaran baginda Nabi, kepada orang-orang yang datang selepas pemergianku, jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis inilah yang mendukung hadis lain tentang tanggungjawab umat. Jangan tentang tanggungjawab umat yang para ahli usul menyimpulkan niyabatan 'anil nubuwah itu. Para ahli usul menyimpulkan dengan niyabatan nun ya, niyabatan 'anil nubuwah an hirasatiddin wa siyasatid dunya bi. Wa siyasatid dunya bi. Nah, inilah ya para ulama simpulkan niyabatan anin nubuwati an hirasatiddin wa siyasatid dunya bihi. Niyabatan artinya umat menggantikan, niyabatan artinya menggantikan, anin nubuwah urusan ataupun kerja baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Berarti setiap umat ya, yang sejahtera akalnya,
Yang gila itu cerita lainnya. Yang sejahtera akalnya, yang layak ditaklifkan dengan syarak itu, nah, semuanya bertanggungjawab menggantikan urusan Nabi, ya, menggantikan Nabi dalam menguruskan agama. An hirasatiddin, ini diterjemahkan ya, dalam menguruskan agama. An dengan makna dalam, mudahnya dalam ataupun dengan pun boleh, supaya kita tidak keliru ya. Dengan hirasah, menguruskan ad-din, agama. Ya. Wa siyasatid dunya bih, siasah artinya aturan. Aturan-aturan dunia bih, aturan-aturan dunia. Dengannya bihi arti dengannya nya itu adalah agama ya. Nya itu balik kepada agama. Nah, itulah tugas kita sampai mati. Nah, tugas kita sampai mati. Antaranya apa? Umumnya disebut dakwah. Itu umumnya. Dan konten di dalam dakwah itu ya, ialah al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, mengajak manusia kepada kebaikan, mencegah manusia daripada kemungkaran, ya, mengajak kepada kebaikan dan sebagainya. Nah, itulah itu kontennya. Nah, jadi ini antara rentetan daripada banyak-banyak pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Ya, panjang-panjang pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah antaranya, selain daripada hadis-hadis yang ada yang sifatnya pendek-pendek, yang sifatnya terbuka itu. Ya, jadi setelah itu katanya, setelah Nabi SAW wafat, selesai begitu, sebarkanlah ajaranku, kata Nabi SAW. Siapa yang perlu menyebarkannya? Umatnya. Kepada orang-orang yang datang selepas pemergianku, nanti selepas wafat beliau. Jadi ingat ya, sebab itu Walid dari awal-awal pun boleh cakap saja. Ingatlah kita bahawa kita perlu menggantikan Nabi SAW dari sudut risalah, dari sudut menyampaikan risalah agama. Muhammad dia kena balik sampaikan risalah agama kita, agama ni kepada masyarakat dia di tempat dia. Azrin pun serupa. Dan semua orang lah, semua orang berserupa lah. Kita semuanya perlu menggantikan niyabah itu. Okey. Kemudian kata musannif rahimahullah taala, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha ummul mukminin berkata bahawa pada pagi hari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaum muslim melihat wajah baginda dalam keadaan segar dan cerah. Pada hari baginda mau meninggal, pada hari baginda sampai kepada seruan Allah, hari wafatnya, baginda kelihatan segar dan cerah. Maksudnya sebelumnya kan wajah Nabi SAW itu tidak ceria saja. Misalnya sakit parah gitu kan. Nah, tapi pada hari baginda mau wafat, baginda segar. Boleh bangun dia, wajahnya pun berseri-seri seperti tidak orang yang tidak di dalam keadaan sakit. Nah, begitu. Sehingga mereka kembali lagi ke rumah masing-masing. Nah, melihat keadaan itu mereka pun baliklah. Oh, Rasulullah alhamdulillah sudah sihat, Rasulullah sudah sembuh, Rasulullah. Nah, mereka pun masing-masing kembali, ya, masing-masing kembali lagi ke rumah masing-masing dalam keadaan gembira. Berarti para kaum muslimin di Madinah waktu itu rasa gembira dengan melihat baginda Nabi SAW segar dan cerah dan ceria. Gitu. Yang masih berada di sekeliling Rasulullah SAW adalah kaum wanita. Ya. Yang masih berada di sekeliling Rasulullah SAW adalah kaum wanita yang merasa gembira melihat baginda sihat kembali. Nah, yang tinggal di rumah baginda Nabi yang masih tinggal, nah, itu adalah kaum wanita.
Mereka menyantuni Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha dan menyantuni Sayyidatina Fatimah radhiyallahu taala anha. Ya. Karena Sayyidina Fatimah dalam satu riwayat lain merasakan ada sesuatu yang tidak kena. Dalam riwayat lain, Ummul Mukminin Fatimah mengatakan bahawa aku merasakan ada sesuatu yang tidak kena. Nah itu. Okey. Jadi kerana itu Ummul Mukminin Aisyah sentiasa dekat baginda Nabi, dan Sayyidatina Fatimah Zahra binti Rasulullah, anak putrinya baginda Nabi pun sentiasa dekat dengan Nabi. Kan? Sentiasa ada saja. Jadi para wanita ketika itu meraihkan, mereka gembira Nabi sihat, Nabi segar, Nabi sihat, mereka gembira. Tapi mereka lebih kepada meraihkan Ummul Mukminin dan putrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW lalu bersabda, keluarlah kalian, ada malaikat yang akan datang menemuiku. Nah, itu yang menyebabkan Sayyidina Fatimah Az-Zahra merasakan ada sesuatu yang tidak kena. Nah, kemudian baginda Nabi SAW mengatakan, keluarlah kalian, para wanita yang masih ada, ya, ada malaikat yang akan datang menemuiku. Kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, kaum wanita itu semuanya keluar kecuali aku. Jadi keluarlah semua orang di dalam rumah baginda Nabi ketika itu, ya. Para wanita itu. Nah, tinggal Ummul Mukminin Aisyah saja. Kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di pangkuanku. Baginda lalu duduk menunggu kedatangan malaikat. Allah, masya-Allah, tabarakallah. Mulianya baginda Rasul, ya. Menunggu dia kedatangan malaikat. Sedangkan aku berganjak ke tepi. Nah, ketika baginda Nabi SAW seolah-olah mau menyambut tetamunya malaikat, Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah berganjak ke tepi. Setelah itu, baginda memanggilku, lalu kepalanya kembali menyandar ke pangkuanku. Nah, selesai saja urusan baginda dengan malaikat yang datang kepada beliau, nah, baru dipanggilnya Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu ta'ala anha duduk di sisinya, dan baginda Nabi menyandarkan kepalanya di pangkuan Ummul Mukminin. Kemudian baginda berkata kepada kaum wanita, masuklah. Kemudian Nabi pun suruh para wanita yang meraihkan Ummul Mukminin dan putri Rasulullah SAW itu masuk semula. Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha berkata lagi, ini bukan petanda kedatangan malaikat Jibril. Ummul Mukminin bertanya kepada Rasulullah, yang tadi itu bukan malaikat Jibril kah? Nah, seolahnya begitu. Baginda menjawab, benar. Benar Sayyidatina Aisyah, yang datang adalah malaikat pencabut nyawa. Bukan Jibril yang datang tadi. Yang datang itu adalah Malakul Maut. Selanjutnya kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, malaikat maut itu berkata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengutusku dan memerintahkanku agar jangan masuk kecuali setelah engkau mengizinkan. Jadi Sayyidina Aisyah meriwayatkan, ya, baginda Nabi SAW memberitahunya, malaikat maut itu datang berjumpa dengan Nabi bukan untuk mencabut nyawa Nabi, ya, tetapi memberitahu kepada Nabi SAW, Allah SWT telah mengutusku, yakni malaikat, dan memerintahkanku agar jangan masuk. Ya. Jadi malaikat itu cuma memberitahu Nabi saja, ya, jangan masuk kecuali setelah engkau mengizinkan. Jadi ternyata baginda Nabi SAW tidak, baginda Nabi mengizinkan, ya kan? Tapi bukan untuk nyawanya pada ketika itu. Jika engkau tidak mengizinkannya, aku akan kembali. Nah, itu perkataan malaikat maut. Namun, jika engkau mengizinkan, aku akan masuk. Aku tidak akan mencabut roh engkau kecuali setelah engkau perintahkan. Nah, itu kemuliaannya baginda Nabi. Malaikat maut pun tidak mencabut rohnya, melainkan dia yang perintahkan. Apa yang akan kau perintahkan sekarang? Kata malaikat. Rasulullah SAW menjawab, tahanlah sebentar sampai Jibril datang menemuiku. Nah, itu jawab Nabi. Nah, kerana itu malaikat maut tidak mengambil nyawanya, tidak mengambil rohnya.
Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anhu berkata, kami menyaksikan kejadian yang belum kami lihat sebelumnya. Mereka tidak pernah lihat kejadian itu. Apa kejadiannya? Tidak ada seorang pun di antara kami yang dapat berbicara karena melihat agungnya peristiwa tersebut. Allah. Apa peristiwanya? Tidak ada seorang pun di antara kami yang dapat berbicara karena melihat agungnya, besarnya peristiwa tersebut. Setelah itu, aku merasakan kedatangan malaikat Jibril yang memberi salam kepada Rasulullah. Ini riwayat Ummul Mukminin ya. Dia yang bercakap ini. Setelah itu aku merasakan kedatangan malaikat Jibril yang memberi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua orang dari keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar. Jadi siapa saja yang ada bersama dengan baginda Nabi ketika itu keluar, ya, memberi ruang kepada baginda Nabi dengan malaikat Jibril. Masuklah malaikat Jibril. Ia berkata, Allah Subhanahu wa taala memberi salam kepada engkau. Allah Subhanahu wa taala menanyakan keadaan engkau. Walaupun dia lebih tahu keadaan engkau. Namun hal itu untuk menunjukkan kemuliaan dan kehormatan engkau dan menjadikan sunnah bagi umat engkau. Rasulullah SAW bersabda, aku dalam keadaan sakit. Memberitahu Rasulullah memberitahu kepada Jibril yang bertanya, katanya aku dalam keadaan sakit. Bergembiralah kerana Allah Subhanahu wa taala ingin memberi semua yang telah dijanjikan untuk kau. Nah, itu kata malaikat Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril, sesungguhnya malaikat maut telah meminta izin kepadaku, kata Nabi. Nabi memberitahu malaikat Jibril ya. Sesungguhnya malaikat maut telah meminta izin kepadaku, kata Rasulullah SAW. Ya Muhammad, kata malaikat Jibril, sesungguhnya Tuhan sangat rindu kepada engkau. Demi Allah, malaikat maut belum pernah meminta izin kepada seorang pun ketika akan mencabut roh kecuali kepada engkau. Nah, ini berarti kemuliaan ini hanya kepada Rasulullah SAW. Lain daripada Rasulullah SAW, malaikat maut cabut saja, tidak peduli dia. Allah, itu kan? Nah, artinya kita semua nanti macam itulah. Semuanya dicabut saja, direntap saja. Hal itu untuk menunjukkan kemuliaan engkau. Kenapa begitu? Kerana untuk menunjukkan kemuliaan baginda Nabi SAW. Nah, itulah yang disebutkan oleh Sayyidina Aisyah Ummul Mukminin tadi. Kami menyaksikan peristiwa agung. Ya kan? Kami menyaksikan satu keadaan yang sangat besar, satu peristiwa agung. Nah, itulah dia. Hal itu akan menunjukkan kemuliaan engkau. Karena Allah memuliakan baginda Nabi. Allah Subhanahu wa taala sangat merindukan engkau, kata malaikat. Kalau begitu, janganlah ditangguhkan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda lalu memanggil Sayyidina Fatimah. Kemarilah. Lalu Sayyidina Fatimah memeluk baginda sambil menangis. Kemudian Rasulullah SAW membisikkan sesuatu. Sayyidah Fatimah lantas mengangkat kepalanya sambil menangis. Setelah itu baginda berbisik lagi. Kali ini Sayyidah Fatimah nampak gembira dan tertawa. Itulah kejadian yang menghairankan kami, kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala. Kami lalu menanyakan hal itu kepada Sayyidina Fatimah. Lalu Sayyidina Fatimah menceritakan bahawa Rasulullah SAW berbisik kepadanya. Pada hari itu, baginda akan meninggalkannya untuk selama-lamanya. Karena itulah ia menangis. Setelah itu baginda berbisik lagi bahawa Sayyidina Fatimah adalah orang pertama yang akan menyusul baginda.
Karena itulah ia tertawa. Rasulullah SAW kemudian mencium kedua-dua putra Sayyidina Fatimah, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Al-Husain. Datanglah malaikat maut meminta izin kepada Rasulullah SAW, dan baginda pun mengizinkannya masuk. Ya Muhammad, apa yang akan kau perintahkan kepadaku? Tanya malaikat maut. Sekarang pertemukanlah aku dengan Tuhanku, kata Rasulullah SAW. Malaikat Jibril datang sambil berkata, ya Rasulullah, hari ini adalah hari terakhir aku turun ke bumi. Hari ini adalah hari terakhir aku turun ke bumi, kerana wahyu sudah terhenti. Aku tidak mempunyai urusan lagi selain dengan diri engkau. Selama ini aku turun ke bumi ini hanya kerana keberadaan engkau. Allahu Akbar. Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anhu mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu menyandarkan kepala baginda ke dadanya. Keringat dari dahi menitik dengan derasnya. Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha berkata, aku belum pernah mencium bau keringat yang sewangi keringat baginda. Ya Rasulullah, betapa derasnya keringat yang keluar dari dahimu? Tanya Sayyidina Aisyah Ummul Mukminin. Sayyidina Aisyah, sesungguhnya roh seorang mukmin keluar bersama keringatnya, sedangkan roh orang kafir keluar dari mulutnya seperti seekor keldai. Setelah itu Rasulullah SAW wafat sebelum kaum lelaki datang. Allah Subhanahu wa taala telah menyerahkannya kepada Jibril dan Mikail. Kalimat terakhir yang diucapkan Rasulullah SAW adalah salat. Sesungguhnya kalian tidak akan tergelincir selama kalian melaksanakannya. Subhanallah. Nah, berarti sebelum roh baginda berlalu, nah, Nabi terus saja pesan dengan solat. Demikian pentingnya solat yang kita tafsirkan sebagai alat hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anhu berkata bahawa baginda Rasulullah SAW wafat pada hari Isnin. Di antara waktu duha dan tengah hari. Sayyidina Fatimah radhiyallahu taala anhu berkata, aku tidak pernah menemukan hari Isnin seperti ini ketika umat manusia mendapat musibah besar. Nah, ini tentang apa? Melihat hari kewafatan Nabi itu sebagai satu musibah besar. Ummu Kalsum berkata ketika Sayyidina Ali ibni Abi Talib terbunuh di Kufah, aku tidak pernah menemukan hari Isnin seperti ini ketika Rasulullah SAW dan ayahku meninggal dunia. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anhu bercerita bahawa ketika Rasulullah SAW wafat, kaum muslim berpecah belah. Sebahagian daripada mereka tidak percaya akan wafatnya baginda, sedangkan sebahagian lagi diam dan tidak berbicara sepatah kata pun. Umar ibn al-Khattab adalah salah seorang yang tidak percaya akan wafatnya Rasulullah SAW.
Manakala Sayyidina Ali karramallahu wajhah termasuk orang yang menerima hakikat kewafatan baginda. Sementara Utsman termasuk orang-orang yang diam, termasuk orang yang diam. Dia tidak berbicara sepatah kata pun. Tidak ada di antara kaum muslim yang berbuat seperti diperbuat oleh Sayyidina Abu Bakar dan Al-Abbas. Mereka berdua berkata di hadapan kaum muslim, tiada Tuhan selain Allah. Rasulullah SAW telah wafat. Baginda telah menerangkan kepada kalian, sesungguhnya engkau, yakni wahai Muhammad, akan mati. Dan sesungguhnya mereka juga akan mati. Kemudian sesungguhnya kamu semua pada hari kiamat akan bertengkar berhujjah di hadapan Tuhan kamu. Surah Az-Zumar ayat 30-31. Sayyidina Abu Bakar menyampaikan hal ini di hadapan Bani Al-Haris Ibnu Al-Khazraj. Nama tempatnya, nama kampung. Ia kemudian masuk ke dalam rumah Rasulullah SAW. Sayyidina Abu Bakar memandang jenazah Rasulullah SAW. Lalu ia memeluk dan menciumnya. Seraya berkata, ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala tidak akan merasakan dua kali kematian kepada engkau. Sayyidina Abu Bakar lalu keluar sambil berteriak di hadapan orang-orang, wahai umat manusia, barang siapa yang menyembah Muhammad, baginda sudah meninggal dunia. Namun barang siapa yang menyembah Tuhan Muhammad, Allah Maha Hidup, tidak akan mati. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidaklah Muhammad melainkan seorang utusan sebagaimana utusan-utusan sebelumnya. Apakah jika ia meninggal dunia atau terbunuh, kalian akan kembali ke belakang? Surah Ali Imran ayat 44. Pada saat itu mereka tersedar dan seakan-akan baru mendengar ayat tersebut. Dalam riwayat lain dikatakan, sesaat setelah mendengar berita wafatnya Rasulullah SAW, Sayyidina Abu Bakar masuk ke dalam rumah baginda, lalu menyolatkan jenazahnya. Air matanya meluncur deras kerana amat sedih. Setelah itu, ia memeluk jenazah Rasulullah SAW, membuka penutup wajahnya, lalu mencium kening dan kedua pipinya, serta mengusap wajahnya. Abu Bakar kemudian berkata, demi Allah, hidup dan mati engkau sangat indah. Dengan kematian engkau terputuslah apa yang tidak terputus dengan kematian Nabi manapun. Akhlak engkau sangat agung sehingga menjadi keistimewaan engkau. Lalu engkau mengharuskan agar kami meneladani engkau. Seandainya wafat engkau bukan kerana pilihan engkau, pasti kami sangat berduka. Seandainya bukan kerana larangan engkau untuk meratap, pasti air mata kami sudah kering menangisi engkau. Namun kami tidak mampu menafikan dan mengalahkan kesedihan kami ini. Ya Allah, sampaikanlah salawat dan salam kami kepadanya. Wahai Muhammad, semoga salawat dan salam terlimpah bagi engkau. Ingatlah kami di sisi Tuhan engkau. Semayamkanlah kami di dalam hati engkau. Ya Allah, sampaikanlah salam kami kepadanya. Peliharalah ajarannya dalam jiwa kami dan sucikanlah hati kami agar dapat meneladaninya. Ya Allah, gantikanlah keburukan-keburukan kami dengan kebaikan. Gabungkan kami dengan Nabi Muhammad SAW dalam iman, karena itulah harapan kami. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.
اللهم اجعلنا متابعة للنبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا متابعة للنبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا متابعة للنبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Nah, kita habis lagi kitab ni ya. Dengar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ijazahkan seluruh sanad-sanad riwayat dan dirayat daripada kitab Mukasyafatul Qulub ini kepada sekalian muridku untuk dibaca dan disampaikan kepada sesiapa pun dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin wal muttaqin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Astaghfirullahal azim. Allahu akbar.